สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้ครับเราจะทำ functions ครับเราจะทำ function exercises so ในอดีตครับเราทำ for and while exercises และเราจะทำให้ or เราจะใช้ไฟล์นี้อีกหนึ่งครั้งครับข้างใน function exercises เพราะว่าผมอยากแสดงว่าใช้ function or for loop แบบนี้ while loop if statements else statements whatever อยากแสดงว่าเปลี่ยนไป for loop ถึง function อย่างไร wrap ทั้งหมด logic ของเราข้างใน function อย่างไรครับเพราะว่าอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเราจะพัฒนานิสัยเห็นรูปแบบของ coding ครับ we want to see the pattern that we are trying to develop in coding because coding is a lot of patternistic lines and so what we can show ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไป logic นี้ข้างใน function so we can just do exercise 1 array และข้างในนี้มี arr.reverse we're going to use that same function and I'm also going to show why this is a problem so จะเปลี่ยนไปถึง return และข้างในนี้ or actually ก่อน return ครับผมจะเขียนว่า for I in range of length of array ใช้ line นี้ครับ length L เปลี่ยนไปถึง length array และข้างในนี้ print arr colon I colon that's it so now ถ้าเกิดว่าผมจะเรียกฟังก์ชันนี้ print exercise 1และพัน L ครับ Python 3 function exercises all right perfect 5 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 and 1 and none okay that works really well okay so ถ้าเกิดว่าผมอยากแก้ปัญหานั้นนี่ครับ functions เปลี่ยนไปถึงreturn statement so in here what I also want to do is probably add in a temp array or a result array equals empty instead of print ผมอยากเปลี่ยนไปถึง result.append arr I colon และจะเห็นดูอย่างไรครับ so now if we do a return result ดูอย่างไรครับ okay now we get the same thing 5 4 3 2 1 4 3 2 1 3 2 1 2 1 and 1 perfect แต่มีปัญหาน้อยครับเลยแสดงว่าปัญหาคืออะไรครับ so ข้างในนี้ถ้าเกิดว่าผมทำฟังก์ชันอีกหนึ่งครั้งครับ I want to clean this up a bit so I'm going to do a result equals to exercise 1 and we're going to pass in L และ for I in exercise or result print I and see what we get same exact results as up here okay everything works แต่มีปัญหาถ้าเกิดว่าผม print exercise นี้อีกครั้งครับว้าวเปลี่ยนไปแล้วครับทำไมครับ okay this is weird ทำไมอันนี้เปลี่ยนไป why did it flip upside down so the problem is with our reverse statement here so when it comes to using built-in Python functions we have to be very careful จำเป็นต้องระวังมากกันไปครับเพราะว่าอันนี้เปลี่ยนไปทีนี้และเปลี่ยนไปอีกครั้งทีนี้ครับ so this changed it the first time so the result was backwards it went back to 1 2 3 4 5 and then I ran it on 5 4 3 2 1 for this time so I reversed that again here so instead of using reverse I'm going to use something else and I'm going to say arr equals colon colon negative 1 this is using string indexing or indexing to flip indexing to reverse so we can use that and now we get the same results 5 4 3 2 1 there and 5 4 3 2 1 td comp so just be careful if you're going to use built-in methods I really wanted to show why reverse could be a problem because เราจะวิ่งไปทีนี้ L จะเปลี่ยนไปด้วยครับเพราะว่า Python ทำไม L เปลี่ยนไปเพราะว่า Python ไม่แสดงไม่สร้าง memory location ไม่ให้นี้ครับใช้ memory location ของ L และ K ใช้ symlink และ reverse จะเปลี่ยนไป symlink so play with this because this is the exact same thing as like a copy so go back in the lectures and watch the lesson on lists and you'll see why this is a problem because reverse
changes it in place. That is a big problem. Anytime we see changes in place, Python uses the same memory block for one variable as it does another variable. It does not create a new memory block, and so we have to be really careful about that. All right, so moving on to the next one. So Kangnaini, define exercise 2. และข้างในนี้ผมจะผ่าน array ด้วยครับและข้างในนี้ผมจะใช้ return, and this time I'm going to do list comprehension. So ผมจะใช้ arr colon I plus 1 for I in range len of arr และ print exercise 2 l และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ I'm going to comment all of this stuff out and we'll print that again. Okay, perfect. 1, 2, 3, and we can do the same exact thing here if we want to get our results down here, just to verify it all looks the exact same. Change this to exercise 2. There we go. And there we go. It looks the exact same. 1, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. So there we go. All right, so comment นั้นครับเลขข้างในเบอร์3ครับ so reverse the following list using a for loop. Okay, instead we're going to use a function using a function. All right, so ข้างในนี้ครับ define exercise 3และมี array และข้างใน array ผมจะ return และข้างในนี้ผมอยากใช้ arr le -1 minus I le for I in range len of arr และข้างล่างครับจะ print exercise 3 le my list และดูอย่างไรครับ so now we have it reversed 50 40 30 20 and 10. Could we have done this in a much simpler way? ใช้ได้ครับ return arr colon colon -1 เหมือนกันครับ. So it's the same thing. So just so you know, breaking down the logic, if this is easier to understand, cool. If not, this is readily available. String indexing is a much easier way to do things and much faster. So it's doing the same exact thing up here as this is down here. So okay, exadeng one ankap. And moving down to number 4. So define exercise 4. Le kang nai ni Japan arrayด้วยครับ le or ขอโทษครับผมแค่อยาก print display -10 to -1 using a loop. So return ทีนี้ครับ we're going to return I and ผมจะแค่ for or เขียนว่า for I in range -10 0 and 1 และ print exercise 4 และไม่มีอะไรข้างใน exercise 4 so if we print this now I get -10 all the way to 1 in a list form ถ้าเกิดว่าผมอยากเปลี่ยนไปถึง tuple แค่จำเป็นต้องเปลี่ยนไปแบบนี้ครับและจะเปลี่ยนไปถึง generator so then now I can go into this is the same thing as creating a one at a time so it takes up much less memory and I can then do a for I in exercise 4 print I. There we go, -10 to 1. So the difference between these two.อันนี้คือ list. So list จะ process ทั้งหมดร่วมกัน1ครั้งและใส่ข้างใน list แล้วก็จะเก็บ memory block และหลังจากนั้นจะออกไปถึงwherever we call it. So it'll store all the results down here, process all of this at the same exact time. Now, if we change these two parentheses, this is what's called a yield or a generator. This is a generator. So generator จะเปลี่ยนไปถึงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป1ครั้ง so every time we call an element it'll process the element and keep track in memory and only use one space of memory at a time not the whole thing so ทีนี้ list จะใช้
chunk of memory ทั้งหมดร่วมกันและ generator จะใช้แค่1 slot ของ memory at a time. It'll just use 1 to 2 slots of memory at a time to know the previous value and the next value, and that's it. So this process is much faster. This is much faster than list processing. So you want to use a generator if you know you have a lot of data. Otherwise, for quick, simple things, much slower, but easier to work with. So rater values. So I just wanted to show that example in here. So there we go. And that's exercise 4. Now exercise 5. So define exercise 5. And ข้างในนี้มี array และข้างใน array จะมี modulo operator ผมอยากใช้ evens ข้างในนี้ครับ so จะใช้วิธี return list comprehension again and I for I in array if I modulo 2 equals 0. Now ทีนี้ผมจะเพิ่มeven or odd และเขียนว่าทีนี้ even or odd. All right, so we're going to see how we can use this function for both. So print my list, or sorry, print exercise 5. และใส่ my list ข้างในนี้ my list 1 และผมอยากใช้ 1 or sorry 0 for even. All right, let's see what happens. Let me even ที่นี่ครับถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง odd okay มี odd values ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปถึง my list 2 okay มี whoops ยังไม่เขียน my list 2ครับ so I'm going to come down here and we're going to do that and there we go, it's the same one. So ถ้าเกิดว่าผมอยากใช้ odd หรือ even up to me. There we go. And that is it. So we've solved all of these. We've even introduced how to add other variables into my exercise and make them solve 2 problems at the same exact time just by changing 1 variable. All right, ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับ The while loops are the exact same as the for loops. There's really no difference. We can solve a couple of them and do them again if we want to, but it's the exact same thing as before. So ในอนาคตเราจะเพิ่ม functions และ object oriented programming และตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับเขียนบน Facebook หรือ YouTube ครับ If you have any questions on generators or how to add values here, I'll also cover keyword arguments and arguments in the future as well when we get into more advanced lectures. And so for today, I just want to get you used to how to add values and how to convert your existing logic into this logic. All right, เจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody.